Creeykichischu milagrospi? Chay tapuy kasan kunan día devoción matutinapi. Allin hamusqa kaychis kutichikunapaj kay tapuyman noqanchik ñawirispa kasun maychus kasan kay libro de Isaiaspi. Chantapis 65 24 chijllasqan niwanchik ajinata. Niraj qankuna parlasajtiykichik noqa kutichimuykichikña nispa. Kay declaracionta nerqa Jesucristo. Imaraykutaj munasqa khuyamasi? Noqanchik niraj mañakusajtinchik Diosniyta tay, kayta yanapaway nispaqa payqa yachanña mayqenchus kasan mañakuyniyki. Chayman jinataj kutichimusuykiña. Pero qanqa mask'anayki tiyan allin cristiano jina. Maypi qanqa tariyki chay kutichiyta Diospaj qhelqasqanpi. Maypi qan tariyki payta uyariyki payta devoción matutinanchikta sapa p'unchay uyarispa, mañakuspa, chayman jinataj qanqa uyarispa kayki Diospaj parlayninta. Ajinata pasarqa uj hospitalpi maypichus uj doctor emergenciaspi payqa recibirqa uj warmita, maypichus alguien onqosqa kasqanta operación cirugiaman yaykunan karqa, nitaj anestesiólogo karqachu, pichus anestesian wanchij chay warmita operación yaykunanpaj, mana karqachu. Chayrayku doctor llakisqa mañakuspa karqa, Diosniy tatay, maypi kunan tarisaj kay anestesiologota, cirugiaman yaykunay tiyan, noqa operasaj, pero mana kanchu pichus wanchij kay warmita puñuchij nispa. Jinataj, chayman jinataj uj runa yaykumorqa emergenciaman, kaypichu alojamiento nispa tapuspa karqa payqa, hospitaliaman yaykorqa kay runaqa, noqa kani doctor nispa, anestesiólogo nispa. Tukuy enfermerasta jap'iytawan kay doctortaqa apayorqanku nerqanku, arí, hamuy hamuy doctor necesitayku uj cirugía kanqa nispa. Chayta pi ruwasqanta creeyki munasqa khuyamasi. Solo Diosninchik tatalla. Niraj mañakusajtin kay doctor seguro kay doctorpaj sonqon ukhuman churarqa, icharí laqhaña karqa, manaña hoteles karqachu mask'amunanpaj payqa, pero runastaj nerqanku Jorge janqaypi kasqa nispa, chayman jinataj kay doctor challarqa. Ajinata Diosninchik ruwan, propician, llank'an, pero noqanchejqa a veces mana kasqanpi reparanchej milagrosta. Payqa uj milagrota llank'ayta munan kawsayniykipi. Ima faltan ruwananpaj chay milagrosta? Creey, icharis, mañakuy. Niraj mañakusajtinchej payqa ruwasanña, llank'asanña kawsayninchejpi. Mana reparasanchejchu, imaraykuchus mana paywan khuska kawsasanchejchu. Reparanapaj milagrosninta qanqa kawsanayki tiyan paywan khuska, sapa p'unchay mañakuspa. Chay yachayta kunan saqeyta munawanchej devoción matutinanchej, Diosninchej Tata uyariwanchej, kutichimuwanchej niraj mañakusajtinchej. Chay yachaywan saqespa kasqayki k'aya mincha watejmanta noqawan tinkunakusun. K'ayakama.